Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor fordanocin ma bonainor murubbi hózarat, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedukkún niki talib elom ókkol asó, ar zedukkún niki morod mujahidin ókkol Arkanor zominor bútore asó, onorar motor fúttor lakó kuçó salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja Julair 13 tarik, 2024. Hotá noya hoó zadde no, hotá okto motabek hotá hoó zadde. Toi añára hás gorí hotá uánor mazé aiyí, Rohingya farar mazé keéngorí Mog góli faijjé. Toi góille de Mog íbaré añára Mog bái kiyólla hoóir. Toi Mog hoódde íba keéngorí military termoré kobza gorí farer. Toi kobza gorédde hétararé añára kiyólla Mog bái kiyólla hoóir. Toi diniyar uore beca beci main focus aiyér. Toi e Mog íne aijja mani planning gorí gorí ore aiyér de. Toi planning gorí ore Miyu Kerai eddók lofélai. Héntun añárar Rohingya ma boinaindóre ottisar gorí ore baade héntun eddók dorbodor hár gorí félaiye, ar eddók fósi mori ki aigiyé goi. Ziyán niki añára ehón Mongdu fósi ar asé zeno horí ki aigiyé goi. Bái furi ki aigiyé goi. Zettó niki añára ikká zettó aigiyé goi, añárattú kiyó dóri félai faijjí. Toi baade ar Moge ar hámela gorí no fare. Toi añára hé duror mazé tíyai giyé goi. Hén thaimor mazé uddú añára hámic kom wakiya hoitám de keén hoilé, Mongdu fósi ongor manúic beca beci bahádur accíl. Hétarar duara mani Arkanor zominor mazé musolman baki asé de hoilam. Cúkuriya goijjí, kiyólla hoilé, ze murubbi gíne niki baháduror sáte loittí, ze baháduror sáte mani mukabela goijjíl, beca beci cúkuriya. Allaye taráre ala doroja jonnotor mazé dahál gorai douk. Allaye taráre yíanor mazé zaga bokcíc gorouk. Kiyólla hoilé, toi Allaye zodi añára zodi tarár niyotoré zodi Allattú zodi añára mani jonnotor torof fana magi de héndilla óile, Allah Gofurur Rohim añáráre yó mani hé torof mazé zaiyóre baháduror sáte rakít fare. Yahón aiyí. Toi Mog kiyólla musolmanor farat góli faijjé. Eéñte gólodde no. Uggúa eéñte góla asé, uggúa mustatar góla asé. Toi ehónor thaimor mazé Arkanor zominor mazé ziín niki morode mujahidin ókkol uiththé. Hár ekkán decór mazé mujahidin ókkol asé, forok forok nam. Mogor lekin Arkanor zominor mazé asé íbar nam Al Yakin, íbaré duniyaiye sine fán ARSA en hoó. Kuran de hádis motabek sailé íbaré Al Yakin en hoó. Sirif bana Allar uore yakin. Toi onotará aiyó. Toi Moge thaijjé de ki en hoilé, e fura Rohingya koum, dhulonor fua óiti bura foijjonto, mani mootor fotór mazé théng ekkán, hoboror théng ekkán, kuloror théng, héndilla manúic óddo mujahidin buli thaijjíl. No. Mogó focus gorí faijjé de, diyan gorí faijjé de, keén hoilé, toi e Rohingya koumor bútore dui dhilla koum asé, uggúa óilde ki din, uggúa óilde ki boddin. Boddin mani Allar foroz ódde nobir sunnotor uore sole de, íba dinor uore sole de. Allar foroz ódde nobir sunnotor uore thórai thórai uore sole de, íba óilde ki boddin dilla gorí solon. Allaye diyé de order ore no manon, maner, mani híyanore keén hoilé hawala hawala goron, hén hoilé mani íba ham gorer fán no gorer fán dilla. Toi endilla íba óilde ki boddin. Toi ziín niki din asé, etará sokto manúic. Etará hanor bodola han lo, nakor bodola nak lo, sukor bodola suk lo, átor bodola át lo. Etolla kessú din, kessú boddin. Onotará focus goró. En no thaijjé de keén hoilé, ulamaye keram, talibe elóm, endilla saf sutura manúic, farilla sine de manúic, decítte sine de manúic, endilla fura Arkanó sine de manúic. Hétara yó de Mogor lekin Islam, Mogor lekin dinor uore no táke, Mogor lekin boddinor uore asé. Hámic kom kafir ektiyari gorí. Hámic kom falta kafir uzon gorí dibo. Íba óilde ki dinor mazé no táki, boddin ói giyé de. Toi etolla buli Mogó hoódde ki, añára zibá niki Rohingyar bútore boddin kuwala de manúic íbaré añára átot loi. Ítara átot loi faijjé. Toi átot loi de ín manúic onotará suke dekór. E boddin ziín niki Rohingyar bútore asé, manúic íne din ola maincóre ki no goré? Luma fosón no goré, naforot goré. Héndilla óile, nauzubillah, mani Allar order de, nobir súnnotoré manedde manúic ínor muhálefot diya. Héndilla óile tará manúic, ze tará niki din mane, ze tará niki dinor uore asé, Allar foroz ódde nobir súnnotor uore asé, manúic íne hámic kom, ziyán niki nobi korim sallallahu alaihi wasallame hár uggúa kafer zodi tuáñrar uore hámela goittó aiccé hoilé, tuáñrattú suru saman ziyán niki asé yían loiyóre, "Labbaik ya Rasulullah" buli hoiyóre tíai zaigói, héen hoiyé dé híanor, hétara híanor uore asé dé. Toi manúic hín híndilla gorí ottón tíai dé hísafe, "Labbaik ya Rasulullah" ottón tíai, híndilla hoiyé dé ottón tíai dé hísafe manúic hínoré hétara fosón no goré, ziín niki boddin asé. Mogor hín Ruáingar fuain. Toi yá hínoré Moge átolla félai faijjé. Hoto din bade loiyé dé? 2024-or Januari macor mazé loiyé dé. Toi Januari macor mazé tará loiyé, Mogor lekin Ruáingar boddin manúic asé hínottún, Ruáingar dinola manúic asé hínoré ki gorér? Hétararé lora forer, hétararé mara forer, hétararé haça forer. Kiyólla? Boddinola manúic bicí ói giyé goi, dinola manúic hom. Toi Allattún zodi dinola manúic hínoré zodi kessú zodi emtehán gora forer hoilé, boddinolaré ekkána gorí thaim dibou. Toi dinolattún manúic kessú honó dil firi zagói né saádduwa emtehán gorédde. Kiyólla hoilé, hákiki wakiya hotá hoóte sailé, Hozorot Belal roziyallahu taala anhu iman anonor baade, iman ainné dé nan hoi faijjé dé tolla buli óre, zibá niki gulam raikkíl, e híba kuffar héte eéngorí todiya diyóre maijjé dé. Maronor baade uggúa sáhaba zaiyóre fusár lodde Belal roziyallahu taala anhuttún, wakiya mui zettára zano mazé tará homodde. Toi eéngorí tokolif kén far buli óre assúk háide thaimor mazé Hozorot Belal roziyallahu taala anhuye híanor sualor juab dedde keén hoilé, honó ekkán mal zodi bazaror mazé giyó, híanoré lari sári saá foribó, enná mal behétor né. Zettó niki mal híanoré agagura baijja saibá, toi baade mal hían zodi baijja dé abar síba zodi bara zodi bordac gorí faijjó hén hoilé, tuñí mal hían górot mazé aníba dé. Yá yó Arkanor zominor mazé ziín niki morde mujahidin ókkol asé, iín óilde ki dinoré solibó dé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ahéri zomanar ummot zettón hísafe kessú baijja saádduwa. Hétarattún zori zari óre zagói dé, ziín niki baiciyot asé, híin dinot tái zaibói. Kintu ziín niki niliyóre aiyé, híin boddinor mazé tái zaibói. E boddinor mazé aiccé dé manúic híin loiyóre, Mog loiyóre ehón zuani. Toi ehón boddin ziín niki Ruáingar fuain ókkol asé, Ruáingar maa ókkol asé, Ruáingar baf ókkol asé, Ruáingar moloi ókkol asé, Ruáingar mufti ókkol asé, Ruáingar muhaddes sáb ókkol asé, Ruáingar héndilla, héndilla maáni keén hoilé hásti ola manúic ókkol asé, nizor hástiré dé mithai dé féladde. Toi héndilla manúic ókkol boddin ola asé dé Ruáingar bútore. E manúic híin ehón ziín niki kuffar ókkol asé, Arkanor zominor kuffar loiyóre bút fuza gorí dé kuffar híin loiyóre mili giyé. Hétolla buli óre hétara aziya añárar farar, añárar zagar, añárar Arkanor zominor cóppa cóppa, kuna kuna aiyóre tará kobza gorí faredde. Endilla héen ekkán hotá nái. Nizor farar manúic zodi át no táke héen hoilé, héndilla ar maáni oinno, oinno uggúa koum héndilla góli no fare. Homos kom tará insán no dhorar héen hoilé homos kom háf goli óre dhorai rai zaibói. Kiyólla héen hoilé Ruáingar zominor mazé hon háf asé, hon fuk asé, hotá nái héen hoiyóre. Toi hétara aziya no holla dhorar. Héndilla óile Ruáingar boddin wala koume Mog Buddhist ín loiyóre mille dé tolla buli tará ai faijjé dé. Toi military kéla, engori kéla, dafa kéla faijjé héen hoilé, military ttún 100 percent or mazé 80 percent Mogor fuain accíl, híinoré niyalala félaiye. Toi Mogor fuain híine hoi fare dé ki hon thaiyar mazé, hon zagar mazé zailé kengori kobza gorí faribó dé tolla. Toi hétolla buli tará héndilla gorí hámela goijjé. Mogor lekin Bormar ziín niki military asé, híine ehón noya gáñthi loi. Kiyólla héen hoilé military ttú ki akol nái né? Etará, etará ekká ettó thaiyar mazé dé hoggúa manúic. Etará furan thaiyar amore eri dé félai, kiyólla furan thaiyar amor rasta Mogor fuain unottú monot asé. Etará hoódde ki añárar rasta ottún monot asé hísafe añára dhaik gorí mori zaiyum boi. Toi yá añárattú noya thaiyar bana foribó. Noya zaga loiyóre noya thaiyar bana foribó, añárar rastaré no siné fán. Kiyólla héen hoilé insán rasta sinilé age foóñse. Insán rasta sinilé age mari fare. Hétolla buli óre rasta ottún sinibó dé hétolla buli óre, híanolla buli tará hári óre mani arekkán zaga loiyé. Toi baade hétolla buli tará gáñthi ottún irottún dé félai dé hísafe, uitará kobza gorí faijjé héndilla.